ya masirita Peter Uturi wikirasi kome na kabere ase skuru ya St. Joseph Sugubo imensemo ya nyacheki huyoge ndretena matemwa ya mana KCSE Morki wa Peter nigo bono hasirete marogo bayiri tukori gora senchero botutukanu maiga yere gwakiranse ase hegeka maiga yaye yogokora amatembo se yogokora amatemwa ye ase egekora ikirete korenta obwoba naboigo eamate yae yanyara ko bakego yasokia na gukwandra engane yo ase basabire konyora obwene bwabo muri kito Dominic Onderi agotomanya senchero wikirana Omoroki wa mu bekirasi ke 12 go se form 4 ni gasirete mu bwa igoro magoroba maiga yoko gwainse chinsa chinge kero konyora arure kori kama temwa igoro ase skuru ya St. Joseph Sugubo imenya cheki bunge ya base county ya Kisii nyagosira Peter Uturi ni gamye gatigo cya senyagitari rangene skuru korenda bakanyora buna niyo kanyora abere ko ba okurara nari police agatayibano umwana akarba korta matemu batagite gosoka gochegeti omwana oyo natangite gosoka abandi ngumaga bari kuru omwana akagunse kero omwana yagwetense abana basoka cyo kisinga yanki ukwe gondera siboka muno omwana yagotebyo yo maborengo bono rende bakanyora omwana obeiro rosire nari bakume kuchobisi bagatemo debate mutibito taya nero kuchigochoka taya omwana omumyo kinyagitari abo mugitinya gitari to omwana kago ikwatete omwana otari moyo kwete nakiagarete bakaranga acha teyo bari kumurushi gali bamenye kuchinya cheki go sikunya gitari ende bagateba rangeriyo prince waiche rangi na tatu mwana abo mwabo ekera tuwa iko tukanyoranga umwana oli igasi ekereire nyagitari ime togo takalende to soim ngokani gunga karate nabo ninki yaru aramono go sonyoru aramono tomoire nyagitari engao basi bako inga karaganya yengubwenari bono rende kara yabe teigo karengera ringa boli bekale bakamakora ngina umuibori oli umwana ngayale ngatanga no ngatena ya no tutagite so liriako igora iga nainche ngasoa guchimiriuka ngachikota batabo umwana wane nganya umwana wana akingende temuna magine mbura ngatega ki umwana no kwa kwete kara moko nya container karati ni ryo gabike umwana onjo kirekieni umwambireti korengana ne amate yae nigo umwana batanya kurwara gento bono basinyebuna yerete obugime bwaye gosirigwa ase boni gabamo bakirenya gosira gutwara chingencho chingiya egente kabega kongu kyarto kuburi mwana otanya kurwara gesa gesubugime bwaye gesaga togete ando somri chukuru chingiya chioka kitanya kurwara style ni kubona limori gako igako sunyo ligako kolegase tanya gwetora na naraire narwarite agibita kwete enkoma ya murakera ya mwegete gaki bita no maise kono lengoro gukora chap gaki mogono taliko mina kende muna kwa matebi no aroji taliko kana no kugenda gukana gukora egasi ayire bwangu amacha akumyaga roje bibero sungani yoretire oso aire oso mogono ligiri chingini okanyire obekire riko rugiro raga njumagere gaki bita mwana aro momuna no maise ke gaki ya sabiro butuki bwa bene iri kumanye kirire to umwana wabogosiri obugima bwaye ekekore batarayigaye nago ikaboniga kolende boniga nigo tuganyite report kuru postmortem eto report ire kene ngani kikiarie to umwana oyo no umwana oro mwororo umwana okinete bia nje buna naga ikachinga kiechigana na kunga bitu na neri tukerima akiri ne kote ya baibuli bane na ba mtonga pole na banyekenyoro tubasabire nyasaba konya gaki kende tikiyo torakora umwana tutikira amatemwa SMS ntumunige taseni go tote mu kwanira umwana mu mwana bwe skuru korene tonyore tiriye bagagi okara ni konyora amatemwa nyare ko ba agochaka ya mate yo mugakane emya konyora yatware kugena nga umwana bo Peter ngo chaka bakonya arenge kera konyora achakira amatemwa ye kirasi 12 kera konyora ari kirite muri ya ritiko igoro na ukora asanya tukoba ogosiria obugima bwaye asenchire tamanye kaini ko reporte tsenki ya namba magi nsoko TV kuro Kenya kana ikuru kego toka gaiga se wodi nyecheki ebunga ya babase county ya Kisii reterane Dominic Onderi Nyabuto.